Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика», ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ, унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӗл ҫывхарать, тимлӗрех пулма ыйтать. Шупашкар хула администрацийӗ ҫул-йӗр ҫинчи ҫӗнӗлӗхсем пирки асӑрхаттарать. Пин-пин саспа янратӑр тӗп хула. Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ хӗрсе пырать. Тӗнче кубокӗ Шупашкарта. Чӑваш Ен ирӗклӗн кӗрешекен хӗрарӑмсене ӑмӑртма йыхравлать. Правительство ҫуртӗнче каллех пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен йывӑр шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Подрядчиксен явапсӑрлӑхне пула хӑшӗ-пӗрин шар курма тивет. Планпа пӑхнӑ ҫуртсене хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтӑва строительство компанийӗсен ертӳҫисем хуравларӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурт пирки чылай калаҫрӗҫ канашлура. Ӑна 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта ҫӗклесси вӑраха тӑсӑлнӑ. Халӗ кунта шыв, ҫутӑ кӗртнӗ, хутса ӑшӑтмалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Килӗшӳ тӑрӑх «Гарант» компани кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан тапхӑр вӗҫленмелле пулнӑ. Анчах подрядчикӑн явапсӑрлӑхне пула пая кӗнӗ 48 ҫын халӗ те ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тӑвайман. Паянхи куна илсен ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Строительство организацийӗ хальхинче уҫӑсене раштав уйӑхӗччен пама шантарать. Алза компание те сӑмах тиврӗ. Унӑн тахҫанах пурӑнмалли икӗ ҫурт хӑпартмалла пулнӑ. Вӗсем тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Укҫа ҫителӗксӗррине пула ӗҫсене халӗ те вӗҫлеймен. Компани аталанӑвӗн ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫурта туса ҫитерме сахалтан та 5 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлеме ыйтрӗ. Сӑмах май, пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем Чӑваш Енре сахал мар. Ҫапла майпа 138 объект хута каймалла. 10,000 ытла ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Строительство министерстви ӗҫсене сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Халиччен йӗркене пӑснӑ 27 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗ вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн малашне туса пӗтернӗ хваттерсене ҫеҫ туянма май пулӗ. Ун чухне вара ҫынсене улталаймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Синоптиксем эрне вӗҫнелле ҫанталӑк сивӗтессе, юр ҫӑвасса шантараҫҫӗ. Эппин, ҫул-йӗре тасатма тухакан техникӑпа пӗрлех эвакуаторсем те хускалӗҫ. Ҫул ҫинчи ҫӗнӗлӗхсем пирки паян Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Лартма юраман ҫӗрте вырӑн йышӑнса тӑракан автомашина ҫул-йӗре ансӑрлатать. Юр хӳме пуҫласан вара лару-тӑру татах та ҫивӗчленет. Хӗле кӗнӗ май ҫул-йӗр тасатакансем тимӗр урхамах хуҫисене тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Шупашкарти 74 ҫӗрте лартма юраманнине систерекен паллӑ вырнаҫтарнӑ. Вулама пӗлменнисен е курмӑша пенисен кӗсьене самай ҫӳхетме тивӗ. Хаксем хӑпарнӑ. Арестленӗ автотранспорта эвакуаторпа турттарса кайнӑшӑн кашни ҫухрӑмран халӗ 142 тенкӗ вырӑнне 182 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫитменнине ятарлӑ вырӑнта пӗр сехет хуралланишӗн мотоциклтан 27, ҫӑмӑл автомашинӑран 54, йывӑр тиевлӗ машинӑран 108 тенкӗ хываҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех ача пахчисенче апатшӑн тата шӑпӑрлансене пӑхнӑшӑн илекен укҫа виҫи пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ пайӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров каланӑ тӑрӑх, 2014 ҫултах палӑртнӑ хак ҫитес ҫулччен хӑпармӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ пӗтӗмӗшле ӳснине кура мар, вӑл ҫаплипех пӗр куншӑн 91 тенкӗ те 15 пуспа танлашӗ. Ҫакна тата апат пахалӑхне тӗрӗслессине ветеринари уйрӑмӗсемпе пӗрлех ачасен ашшӗ-амӑшӗн хутшӑнма ирӗк пур. Кӑҫал, калӑпӑр, 318 тӗрӗслеврен 55-ӗшӗнче тӗпренчӗкӗ мӗнпе апатланнине тӗпченӗ тӗслӗх пулнӑ. Кӑлтӑк асӑрханӑ 11 ҫӗрте ертӳҫе явап тыттарнӑ. Паян ачасене пулӑшу кӳмелли кун. Ӑна Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Тӗп Ассамблейи ачасене тӗрӗс-тӗкел сывӑ ӳстерес тӗллевпе 1954 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫул ҫитмен ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлес ыйтусемпе суд приставӗсем, тӗслӗхрен, Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта йышӑнчӗҫ. Валентина Васильевна мӑнукӗн интересӗсене хӳтӗлет. Унӑн кӗрӳшӗ алимент парӑмне темиҫе пин тенке ҫитернӗ. Атте ята илтме тивӗҫлӗ мар арҫын тӑванӗсемпе ҫыхӑнӑва та тухмасть. Валентина Васильевна суд приставӗсенчен пулӑшу ыйтсан пӗр вырӑнтан тапраннӑ. Вӗсем пулӑшнипе парӑмҫӑ ӑҫта ӗҫлесе пурӑннине тупса палӑртнӑ. Уже темиҫе ҫул, пӗр вунӑ ҫул уже вообще тӳлемест. Малтан пӑртак 200 тенкӗ, 1000 тенкӗ, 300 тенкӗ тӳлесе пурӑнчӗ. Ахаль вообще-то пропал тупаймастпӑр. Судебный приставсем патне темиҫе те обращаться туса шыраса тупаҫҫӗ пуль теп, илеҫҫӗ пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлемесен суд приставӗсен ҫыннӑн пурлӑхне туртса илме ирӗк пур. Ӑна суту-илӳ организацийӗсем урлӑ сутаҫҫӗ, укҫи вара тӳрех банкри счета куҫать. 5 ҫул каялла алимент тӳлемен 10 000 ҫынна явап тыттарнӑ пулсан, халӗ ҫак шут 7 000 ҫурӑна ҫитнӗ. Алимент валли мӗнле документсем пуҫтармалла? Мӑшӑрӑр хӑйӗн тивӗҫӗ пирки манчӗ пулсан мӗн тумалла? Ҫакӑн пек тӗлпулу вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл ҫемьери лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Арина Гавилян. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче вара юридици пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Кун пирки паян вӗрентӳ министерствинче иртнӗ ҫавра сӗтелте калаҫрӗҫ. Ача ҫут тӗнчене телей курма килет. Анчах та шел пулин те кашни ача пирки телейлӗ тееймӗн. Харпӑр хӑйне обществӑна хирӗҫ тыткалакансем, преступлени тӑвакансем, право йӗркине пӑсакансен тӗслӗхӗсем ҫулсерен сахалланса пыраҫҫӗ пулин те пачах ҫук тесе калаймӑн. Ҫавӑнпа та общество пӗрлешӗвӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри Сывӑ наци организацийӗн ертӳҫи Кирилл Лукин хута янӑ проектсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӗсенчен пӗри наркотик серепине лекнисене сывӑ пурнӑҫа тавӑрассипе ҫыхӑннӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксене пирус, сӑра-эрех сутакансене тупса палӑртаҫҫӗ. Кирилл Лукин палӑртнӑ тӑрӑх ҫамрӑксем ытларах кальян туртса айкашаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак усал йӑла районсенче вӑй илнӗ. Ку ыйтупа ҫине тӑрса малашне те кӗрешмеллине палӑртса хӑварчӗ вӑл. Тӗлпулура ҫавӑн пекех ҫулсерен иртекен «Пуласлӑха кӗрсе пӑх» республика конкурсӗнче ҫӗнтерекенсене чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ӳкерчӗксем, фото тата видеоматериалсен номинацисенче палӑртрӗҫ. Эп ҫак конкурсра пӗрремӗш хутчен хутшӑнса фотографи тунӑ. Мӗнле мотоблок пуҫ ҫула утӑ турттарнине, пулӑ тытнине, аннене пулӑшнӑ. Ҫапла Иван Петров хӑй пушӑ вӑхӑтне мӗнле ирттернине сӑнӳкерчӗксем урлӑ сӑнласа парса мала тухма пултарнӑ. Аса илтеретпӗр, пуласлӑха кӗрсе пӑх конкурс ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче иртет. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ачасен аутизмӗ пуҫ мимийӗ вӑхӑтра аталанса ҫитменни. Чӑваш Енре ҫак чирпе 166 ача кӗрешет. Шӑпӑрлансем йӗркеллӗ калаҫма та пултараймаҫҫӗ. Ытти енпе те йывӑрлӑх нумай вӗсен. Ҫакнашкал йывӑр шӑпаллӑ ачасене мӗнле пулӑшмаллине ятарлӑ семинарта Раҫҫейӗн пирӗн хӗвеллӗ тӗнче ятлӑ реабилитаци центрӗн ертӳҫи Игорь Шпицберг каласа кӑтартрӗ. Аутизм чирӗпе кӗрешекенсене пулӑшакан «Пирӗн хӗвеллӗ тӗнче» организаци 1991 ҫулта йӗркеленнӗ. Унта паянхи меслетсемпе ачасене ҫӗнӗрен сывласа яма пулӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫак амакран пӗтӗмпех сывалса пӗтме ҫуккине кашниех ӑнланать. Анчах та ачана тӗрӗс те вӑхӑтра сиплеме пуҫласан ӑна сыввисенчен уйӑрса илме те май пулмӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Шӑпӑрлансем хӑйсене лӑпкӑрах тытма, калаҫма, вӑйӑсем выляма тата ытти йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ занятисем ача садӗнче те, шкулта та ҫӑмӑллӑнах хӑнӑхма пулӑшаҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Енре сусӑрсене пулӑшакан хӑтлӑ тавралӑх программа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн инвалидсем валли кирлӗ условисем туса параҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – влаҫ тытӑмне, обществӑлла организацисене тата чирлӗ ачасен ашшӗ-амӑшне пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗр тӗллев патне туртӑнма пулӑшасси, терӗҫ семинара пухӑннисем. Чӳк уйӑхӗ Чӑваш Енре культура уявӗсемпе пуян. Оперӑпа балет театрӗнче 27-мӗш опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Куракансем Евгений Онегин тата Юрату сӗткенӗ музыка спектаклӗсемпе паллашма ӗлкӗрчӗҫ. Республикӑпа тӗп хула хӑнисене тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Совет Союзӗн халӑх артистне Максим Михайлов мухтавлӑ ентешӗмӗре халалланӑ фестиваль чаршавӗ Петр Чайковский кӗвӗленӗ Евгений Онегин оперӑпа уҫӑлчӗ. Пурте пӗлекен сӑвӑлла романӑн тӗп сӑнарӗсене Коми Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Журков, тӗнче конкурсӗсен лауреачӗсем Ярославль филармонийӗн солисчӗ Альбина Хрипкова тата Беларуҫ Республикин наци оперӑпа балет театрӗн тенорӗ Юрий Городецкий калӑпларӗҫ. Хӑнасенчен чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут мар. Пурте тенӗ пекех куракансем вӗсене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри артистсемпе те ӗҫлеме килӗшет вӗсене. Фестиваль иккӗмӗш кунне вара куракана Гаэтано Доницетти композиторӑн «Юрату сӗткенӗ» камичӗпе паллаштарчӗҫ. Кунта ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан ыйту – юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Адина пуян хӗр чӗрине тыткӑнлас тесе Белькоре сержантпа Немарина чухӑн хресчен ҫунаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ хӗре тахҫанах савнӑ. Адина вара унтан кулать ҫеҫ. Салтакпа вӑхӑт ирттерет. Ним тума аптӑранӑ Немарина юмӑҫ патне юрату сӗткенӗ илме чупать. Анчах кунта нимӗнле асамлӑ сӗткен те. кирлӗ пулман. Адина ахаль те ӑна юратнӑ, кӑтартма ҫеҫ вӑтаннӑ. Чӑн-чӑн туйӑмсем пурпӗрех ҫӗнтереҫҫӗ, савакан чунсем пӗрле пулаҫҫӗ. Паян вара сцена ҫинче «Риголетто» опера. Тӗп сӑнарсене Екатеринбург, Красноярск, Итали тата Казахстан юрӑҫисем выляҫҫӗ. Фестиваль ытларикун гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Шупашкара ирӗклӗ майпа кӗрешекен спортсменсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсӗнче тупӑшакан хӗрсен ӑмӑртӑвне Чӑваш Ен тӗнче шайӗнче пӗрремӗш хут ирттерет. Раштав уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ тупӑшӑва спортсменсем еплерех хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Тӗнче кубокӗшӗн сакӑр команда тупӑшать. Япони, Китай, США, Азербайджан, Монголи, Швеци, Украина тата Раҫҫей. Пирӗн ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче аслӑрах спортсменсемпе танах пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те пур. Ҫавӑнпа та ӑстасемпе ҫамрӑк та вӗри юнлисене пӗр ушкӑна пуҫтарсан ҫитӗнӳсем пулаҫҫех тесе шутлаҫҫӗ тренерсем. Раҫҫей ушкӑнне те вӗсем тӗплӗ те тимлӗ шутласа йӗркеленӗ. Тытӑҫмалли вырӑна тухнӑ чух вара шутласа тӑма вӑхӑт ҫук. Кунта кашни ҫеккунтра йышӑну тумалла. Урӑхла ҫӗнтерме пулмасть теҫҫӗ спортсменсем. Вероника Чумикова тытӑҫу вӑрттӑнлӑхӗсене шкулта чухнех вӗреннӗ. Пирӗн ентеш 55 килограмм таякансен йышӗнче тупӑшать. Питӗ хумханатӑп, мӗншӗн тесен Чӑваш Енрен эпӗ ҫеҫ хутшӑнатӑп ӑмӑртӑва. Хамӑр регион ятне ярас килмест. Пурпӗрех кӑшт ҫӑмӑлтарах пуласса та шанатӑп. Килте вӗт, инҫе ҫула тухмалла мар, ют ҫӗршывра вара атте-анне ҫумра маррипе те тунсӑхлатӑп. Ирӗклӗ кӗрешӳ хӗрсем хушшинче анлӑ сарӑлнӑ. Чӑваш Енре те ҫак спорт тӗсне чылаййӑн кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна хатӗрленмелли тата аталанмалли майсем ҫителӗклӗ пулнипе те сӑлтавлаҫҫӗ. Ну, паянхи куна пирӗн республикӑра чаплӑ ҫакӑн пек керменсем туса хуни пире питӗ пулӑшать. Спортсменсем савӑнсах килеҫҫӗ пирӗн пата. Ҫакӑн пек сборсем малашне те ирттерессе эпир шанатпӑр, палӑртатпӑр. Спортсменсене ӑнӑҫу сунас килет. Вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра тӗнче первенстви те иртме палӑртнӑ. И ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут тӗнче кубокӗ ирттеретпӗр. Спорт календарӗнчи чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри – хӗрарӑмсем хушшинче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе тӗнче кубокӗ пуҫланиччен пӗр эрне ытларах юлчӗ. Тупӑшу раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе иккӗмӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.